Lugadan at sarong 77 anyos na senior citizen makalihis na ma-hit and run sa Zone 3, Barangay San Roque, Bombon, Camarines Sur, mag-aalauna nin hapon kasuudma. Pigbisto ang biktima na si Rodolfo Garcia, residente ka na sabing lugar. Basado sa investigasyon, hali sa iyang harong pasiring kuta sa sentro kan Banwaan ng biktima, alagad man tang naglalakaw na sa pulini kan side mirror kan kotse kan suspect. Maswerte sa naman na daina puruhan ang biktima, makalihis na tabigon siya nin sarong concerned citizen. Sa CCTV footage na ini, mahihiling ang sarong lalaki na pigbalong parahon ang nasabing kotse, alagad imbes na pumundo, nagdire-diretso pa ini makalihis ang insidenteng kinaimbweltuhan. Matukoy ang plate number sa basis sa nahiling ni CCTV. Ang plate, bago pa po ang plate number na ito pong pintil-pin po baga nakasurat. Sangunyan po, dahil mahiling sa CCTV ka medyo bukas na burado na sa ibang mga litra. Nagsapo ang biktima nin minor injury sa tuo kay ning kamot, alagad dain na nagpadara pa sa ospital. Nawalat naman sa lugar ang side mirror kan kotse na nakatama sa biktima. Nagkaigok po siya ng tama sa kasayang tuong kamot. Nasagi po siya kang side mirror po sinagtama sa iya. Na base sa witness, natabig man po daw ng niwasan man kasi driver. Kaya si side mirror po nagtama sa kamot niya. Si side mirror po kanasabing sasakyan na wala po sa lugar. Sa ngunyan, padagos pa ang investigasyon kan Bombon MPS nga ni masusog ang suspect. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.